Mwaonana eti? Takhala tikumakamba kunena kuti dziko lino a Peter Mutharika akulilamulira bwino. Ayi, iwe ukujiya, ukujiya. Ndetu akuyankhulatu ndi anthu akunja kunena kuti dziko la Malawi tsopano luyikidwatu ndithu pa maiko 10 mu Africa munomu amene ulamuliro wake ukuchita bwino. Malawi ili mu gulu la maiko 10 ndi Africa ili ndi maiko 252 ngati si 53, ma guy. Anthu maiko 10 kuchoka mmene tinalili muja kufikano panopa akuona kuti tikuchita bwino. Aa, makosana, mundilole bwanji tifotokoze nkhani bwinobwino eti, kunena kuti ku Africa kunoku kulitu akatswiri ena ake amene amachita ndekuti kafukufuku wa governance assessment, kapena pachichewapo kumanena kuti kufufuza bwinobwino nkhani zokhuzana ndi ulamuliro, kuti kodino boma ilili ndi zoti likulamulira motani dziko ili, boma lake likulamulira motani dziko ili. Ndi amapanga kafukufuku awo ndikubwera pa ground padza ndekuti nditani ndi ma results. Ndetu iwowa anachita akafukufuku awo ndipo apezano zotere, kunena kuti mu Africa munomo kumbali ya ulamuliro wabwino ndi zonena kuti dziko la Malawi aliyikano tsopano mu gulu la maiko okwana 10 amene akuchita bwino kumbali ya ulamuliro wabwino, boma lawo kuwalamulira bwino. Ndikuti Africa yonseyi apezako maiko 10 okha amene akuchita bwino. Ndikuti no pali number 1, number 2, koma ifeyo akatika pa number 8, kusizo zonena kuti iyayi, tili pa track tu yabwino, ulamuliro wabwino. Ndikuti no zinthu zamba kusintha mpaka nakutika ndithu pa nambala imeneyoyo ndithu ya namba 8 pa maiko 10 amene akuchita bwino kumbali ya ulamuliro wabwino mwa Africa munomu. Nawo makamba amene amayankhula zimenezi ndano mangoti yayi, government assessment ya amene amayankhulatu zimenezizi ndikuti ndi mmodzi mwa akuluakulu amene amachita ndithu akafukufuku amene wa governance assessment, Adekunle Adetiloye. Ameneyotu mukhoza oliva dzina limenanso kumamveka ngati la ku Nigeria, Nigeria choncho. Ndi amene ndikuti anatsogolera kafukufuku amenewo, kufufuza bwinobwino mu Africa monse, maiko onse, kodi ndati ndati amene akuchita bwino. Malawi natiyikano tsopano pa namba 8 pa maiko amene akuchita bwino Africa yonse. Mayi Malawi ito ameneyoyo mwayiona imeneyo ati kumata kumvatu kunoti ngati andigwira pa shoulder. Mwaoneti fatika makamba makakati ayo kudziye iyayi, tuna izizi ndi zimene zikuchitika, zinthu zikusintha. Chaposera pa naulusa ndithu macheza ndi anyamata ena ake amatenda a DPP. Wina anavala malaya white, amakamba zonena kuti ayi, tikudya, sitigonanso ndi njala panopa mwene, zili bwino, ulamuliro uli bwino kwambiri. Mwana nkhani zake ndiziti ndi zimene zizi, osati kuti kamena kukamba zotani, komano zinthu zikusintha mkati momwe muno. Takhala tikumakamba ndi ngati akuonano anthu akunja sopano, Ife tayamba kumakamba mkati momwe muno, sopano anthu ena ochoka m'maiko ena ndikuonanso kuti iyayi, ma game kuchita bwino kumbali ya ulamuliro ndi chinthu chimene tinene tikhale pasi tizisangalala. Of course akambaponso zonena kuti kakhala ulamuliro kupita pasogolo ndi zonena kuti no kumbali yokhuzana ndi kutsatira malamulo lumakhalanso ngati vuto. I think izi nkhani zachinyengozi ndi zina zoterozo, of course zimene zotakhala tikumazikamba ndi ndikumagazanso ndi kuti ma guy amene akupanga zofoyirawo osanyengererana iyayi. Hayi, mmene moto ndi mmene akunenera kuti tili pabwino. Tinganene chani no pa nkhani imeneyi? Ma guy, tiye tizikhalani paseti ndikumampasa munthu wina wake malowa ake iye asanafumukepo pa dziko lino lapansi. Mwaoneti? Chifukwa ndi kuti sitizapezanso chance ina yake yomupatsiratu, yomupatsa maluwa ake oya. Osamanena yayi, maluwa ndeti zampaseno sopano pachani pajeni pamtumbira padzano sopano, wamwalira basi, timuyikire nde maluwa ake. Hakumatu munthu uyu anachita bwino. Tukamba za ndani kodi? Tukamba za Peter Mutharika. Tiyeni timpatse maluwa ake, ma guy. Miyezi yochepa chabe tu walisintha dziko litu, wapanga 10 tu narrative ya yachani ya dziko linoli, story yathu wayipanga 10. Ndeti mpase maluwa ake kuti abwana mukuchita bwino. A President a Peter Mutharika, inuyo mukuchita bwino and keep it up, chifukwa ngati ife tikukamba zono tomuchita bwino, mungamanene kuti yayi, awafore mwina mwake ndi kuti amandifira, koma ndeti anthu ena akenso kunjoko mukuona akuyamikirani, meaning kunena kuti nomwe pa track yabwino kwambiri. This is good for Malawi. Izizi ndi zinthu zabwino kwambiri, makamaka pa nkhani yone kuti zithandiza Malawi. Mwasintha story ndiye kuti no ya dziko lino kuchoka pa story imene Achakwera analemba. Let's be honest, Achakwera, kumanena chilungamo, analemba story ina yake yosakhala bwino. Chifukwa chonena kuti mu March tu chaka cha 2025 tinaulutsanso nkhani imeneyo kumanena zonena kuti Malawi ndi zoti yayikidwatu pa mndandanda wa maiko amene anthu ake sakusangalala olo ndi pang'ono pomwe. Pokamba pankanena kuti apezatu maiko okwana 147 amene anthu a m'maiko mmenemo alibe chisangalalo, alibe chiyembekezo, ngothodwa basi. Eh? Ndipo Malawi ndi limodzi mwa maiko amenewo. Ndiye pa maiko 147 amenewawa, Malawi inali pa namba 144, kutanthauza zonena kuti kuchoka pa Malawi kukafikano pa dziko lomalizira limene anthu alibiretu chisangalalo kumeneko nde ii ndiye kuti ifeyo panali maiko ndiye kuti I think kaya ndi 4 okha kaya amenewo, eh? Maiko 4 ngati si atatu, kusonyeza zonena kuti no kungochoka ndiye kuti dziko limene lomaliziralo, 147 anthu ake ndiye kuti amenewo ndi alibiretu chisangalalo, 146, 100 ndiye kuti 40 chani, 45, 144 kumabwera ifeyo, meaning kunena kuti sizoti tinali chati nani ndiye kuti chakumapeto kwenikweni, sizoti chisangalalo palibiretu, palibiretu. Mwayiona imeneyo, kumapeto kwenikweni ndithudi. Now tikukamba zotani? Miyezi yochepa chabetu kuchoka ndiye kuti mu 2025 pa 16 September, September ameneyo, October, November, December, ndiye kuti kumabwera chani, January, pano February, I think kandi miyezi 5 imene tikuthamangira akulamulira Mutharika. Story ija, nkhani ija yasinthiratu amwene, kutembenukiratu, akunena kuti tinde kuti ndi ulamuliro wabwino, tikulamulidwa bwino kwambiri, limodzi wa maiko ono tsopano a 10 mu Africa monse muno. Takamba kale nkhani imeneyo. Ma guys, izizi si zinthu zimene timayenera tizizisangalalira, sikuyenera tizisangalala ndi izizi. Ma guys amene muli kuboma tsopano, mukuchita bwino ende anthu akuyamikirani chonchi, zabwino kuti zipitirire. Ndiye kuti mmayeneranso inuyo muzipitirizabe kuchita zabwino. Fa nthawi zina zake mukayamikiridwa mmapezeka zonena kuti mwaluzanso ndiye kuti track basi, atakwanirisa zimene zimafunikira basi, si basi apapa dzina lathu talemba, ati khozo mapangano zimene tikufuna upanga fo Amalawi azitatama kuti iyayi. Pitirizani nokuchita zabwino pamene ndiye kuti mukuchita zoyipa. Musone ngati zonena kuti ife tikusiyasiyani, sitikusiyasiyani tu, ndiye tikhala tili nanu nanu. Fa chani? Tikufuna ndithu muzipitirizabe kuchita zabwinozo. Tikufuna anthu azisangalalabe kuno kuti tikudya, tikudya chimanga chilipo apano pa njalaso zikuoneka ngati sopano tiyambe tayiwala kaye zimenezozo, tione kuti dziko litingasinthe bwanji fo yonena chakudya chambopezeka, kuti zimene zipitirire, kuti anthu apitirire makukambani zonena kuti tikufuna muchoke pa namba 8 paja mukafike mwina kayande pa namba 2 o pa namba 1 kumene, kuonera kuti no dziko la limene kulamulidwa bwino kwambiri ku Africa kunoko. Ndiye kuti no ndipofunikira no mupitirize kuchita bwino, so continue doing well. Nkhani zimene zikumatuluka ndi zoyipa ndi zilipo, mukumvabe akatangale chani, anthu ogwira ntchito boma ena osokoneza, ena osokonekera, ena mbiri zawo zambirimbiri, zinkhani zomwe zikuyenda ndithu kumakhala kumakamba. Ma guys, zikozeni pamene ndi kuti mukulakwika, komano muli munzere wabwino. Tiye nayoni osayisiya ndithudi akuti.